Nej pom los nej tias teb chaws Nplog lawv ua tau roj tsheb na dag tshaj plaws nej. Tag nrho teb chaws Nplog tshuav tib paj nom xwb lawv twb tsis kam tso dua cov taub li na, koj saib seb mas. Ntawm no mas twb yog lawv tsis pub nqa cov taub es thiaj muaj neeg tsawg. Puag tag kis no ces lub rooj vag no ces sab nraum no ces lawv xov tag nrho tsis pub li na. Nej mas dag tiag tiag nej cov no. Teb chaws Nplog ua lawv roj tsheb os twg, yog ua lawv roj tsheb ces peb twb tsis txom nyem rau. Lawv cov no ces lam nqa tej taub kas 10 phav tuaj txog xwb lawv yeej tsis tso li. Leej twg muaj tsheb cav ces tso 50 nqes los ces lawv pub no, tshaj ntawd ces lawv cem xwb. Nej mas dag tiag tiag. Dag tshaj plaws li teb chaws Nplog no leej twg phaj li tau roj. Saib seb yuav ua li cas lawm, tshuav tib paj nom xwb lawm. Teb chaws Nplog ces tas li lub no, yog nej tsis twb yuav roj ces tas tiag tiag li. Teb chaws loj dav no tshuav tib lub no, kuv ncig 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 hnub plaws tshuav tib lub no xwb lawm. Chim heev ces pais tsev xwb.